Bonjour à tous, bienvenue sur Caradisiac. Cette petite Polo, vous la connaissez bien, elle est assez régulièrement entrée dans le top 10 des ventes en France. Elle en est à sa 5e génération. Apparue en 2009, donc ça fait déjà presque 5 ans, il était grand temps pour le constructeur de lui offrir un petit restylage. Eh bien, nous allons voir ensemble qu'il n'y a finalement pas grand chose qui change, sauf peut-être sous le capot. Je vous le disais, avec cette Polo restylée, on peut jouer au jeu des 7 différences et d'ailleurs on n'arrivera pas jusqu'à 7 puisqu'il y a seulement le dessin interne des feux qui a changé. Nous avons un nouveau bouclier avec ici un jonc chromé qui court tout du long, une nouvelle calandre et à l'arrière le dessin interne des feux qui est également redessiné. Avec ça, pas de révolution, on pourrait confondre l'ancienne et la nouvelle. À l'intérieur, c'est un petit peu comme à l'extérieur, il y a très peu de changements. On retrouve seulement un volant un petit peu différent en provenance de la Golf et une console centrale qui intègre désormais le système multimédia qui vient lui aussi de la Golf, le fameux MIB. Ce qui change par contre, ce sont les possibilités d'équipement de cette Polo restylée puisqu'elle récupère des équipements high-tech eux aussi en provenance de la Golf comme l'alerte anti-somnolence par exemple, le régulateur de vitesse adaptatif, le GPS avec capteur de proximité et enfin le système de freinage automatique qui vient de la Golf mais aussi on l'a déjà vu sur la Up. Avec tout cela, on a de quoi se concocter une Polo très high-tech et à son image. Effectivement, c'est sous le capot que se concentrent la plupart des nouveautés concernant cette Polo restylée, puisqu'elle fait table rase du passé, elle étrenne une toute nouvelle gamme de motorisation. En essence, on a affaire à un 3 cylindres 1 litre en 60 et 75 chevaux, un 1 litre 2 4 cylindres TSI en 90 et 110 chevaux, tandis qu'en diesel, toutes les anciennes motorisations sont remplacées par un 3 cylindres 1 litre 4 TDI en version 75, 90 et 105 chevaux. Toutes ces motorisations respectent désormais la norme Euro 6 et évidemment, comme à l'accoutumée, les consommations et les émissions de CO2 sont réduites jusqu'à 21%, si bien que désormais la plus petite motorisation diesel TDI 75 ne rejette que 82 grammes de CO2 pour une consommation moyenne de 3,1 litres, ce qui est un record dans la catégorie. Au volant de cette Polo restylée, on retrouve les mêmes sensations qu'à bord de la précédente génération puisque tout simplement le châssis n'a pas changé. On retrouve simplement en option désormais sur les motorisations les plus puissantes un petit bouton sport qui permet de raffermir les suspensions et d'avoir un dynamisme sur la route encore accru. Cela dit, ce n'est pas totalement nécessaire puisque le châssis entre guillemets normal que nous avons ici marie avec à harmonie le confort et le dynamisme de la tenue de route. Au niveau de la motorisation, une fois n'est pas coutume, on a aujourd'hui à l'essai un petit bloc essence et non, ce n'est pas un TDI, ce n'est pas un diesel. Il s'agit donc du 1 litre 2 TSI de 90 chevaux qui développe 160 Nm de couple. Ses points forts, ce sont des performances tout à fait correctes qui permettent de s'inscrire dans la circulation, que ce soit urbaine ou autoroutière sans aucun problème. Il est également extrêmement bien insonorisé. Et au niveau de la consommation, on a eu également une excellente surprise puisqu'en moyenne, on a réussi à descendre sous les 6 litres au 100. C'est déjà exceptionnel pour ce type de motorisation. Et au niveau des défauts, figurez-vous qu'on a du mal à lui en trouver. Ce petit moteur en fait est un excellent compromis pour les petits rouleurs, sachant qu'il est en plus un petit peu moins cher qu'un TDI 75, qui est donc moins puissant et qui est en plus beaucoup plus rugueux à l'utilisation. Résumons rapidement cette Polo restylée. Bien, tout d'abord, quelques petites choses qui changent, évidemment, comme les possibilités d'équipement qui sont de plus en plus technologiques, qui viennent de sa grande sœur, la Golf, comme la gamme de motorisation, mais il y a beaucoup de choses qui ne changent pas, comme l'esthétique, nous l'avons vu. Ce qui ne change pas également, et ça c'est plutôt une bonne surprise, c'est la gamme de tarifs, puisque cette Polo commence, comme l'ancienne, à 12 900 € en essence, à 15 900 € en diesel, et la gamme culmine à 21 800 €. Avec des tarifs comme cela, elle est extrêmement bien placée dans sa catégorie et peut jouer tout à fait les outsiders parmi les reines que sont la Clio et la 208.